theklong ke? Non amat Amri 112 Amri Legislative Assembly along pen abangke ilitum APHLC party lo, lapen opposition alliance pen abangke neliphan ticket nangpi pen ke rat atum isi aning kachethe ta do. Lapen Amri LAC angkang ke lake kedukpik arat. Lapen non amat hadak 1,03,000 avote do. Laso angbong pen hadak service voters pu abangke zero. Lasi here ta meme, kadokave dolo, service voters zero haladak pen. Lapen lason athaksi development kelele, lapen rat atum kachingthurthe, kachingthur un-e abang a-reason ke hadak dopik. Eson abangke haladak kachingthur asai abangke kheti keklem pen kachingthur un ajakong do. Seta haladak kachingthur un ajakai asai abangke council pensi kangkirdun thu. Kangkirdun thu abang pulo, jharu akheti rat atum choklempiklo, jharu akheti kachojorji aphan abang moholdar bidunkok. Moholdar bidunkok pen abangke rat atum hadak kheti choklem atum anta jharu san thekthedetlo. Ajharu pu asi pathi khai khruilo non, asonsi klem. Lapen adunthu chek akheti mepik, almost 40% area chek akheti do hadak neli ke survey ateng. Seta la ta non ke moholdar bikok pen chek ta 50 kelong thai non 50, 90 si latum longchot ipum. Si lason bonte dak kachingthur un-elo. Service abang pipin, job recruitment abang hadak avepin. Lasi lason beli sungkrung nelitum lahai matha-etsi nelitum power vanglo pulo tangte haladak aphan puthot lahai ajakong kevanpi aphansi nelitum klempo, rat aphan kerapji aphansi nelitum klempo pusi nelitum matha. 1 lakh sose voter vote pen nangli ahin pen ko-an longji, nangli ning chethe? Nelitum ning theklong, hadak BJP atum pan thangta klem un ajakong ave, rat atum aphan kerap thangta ave, ketheklong ave. Laso apotsi almost nelitum ke above 60% vote nelitum longsi dolong. Kehai aphan sungsi. Lapen alliance apot, nelitum aphan kesung ta. Sir, la isi alam la nanglitum song angbong la Angkong Ingti Kathar sitame kephurdunji lapu nangli men sitame do hala puta do. Laso alam penang klang sir, laso alam thek puji ma. Angtong Ingti akehai tame isi decision en pame pusi neli matha. Lapen alangli tame ananjir keding APHLC alongsi do. Lapen non election ahut alangli kepine chelar pori pu neli mathathe. Si alang tame matha pame. Lapen APHLC hian ke dak chedan dilo. Kechedan ye BJP pen lo, lapen alliance party pensi chedan. Terangthe amei along pen alangli kaningje do je kachingki chethan along kam along jongsi vang pulote isivet doji pusi pu. Nanglitum ahin pen chingki chethan aphan dam-iklo ma? Ma chingki chethan long-iklo ma? Si, mane isi party lo pulote party ideology do, party constitution do, party office do. Oh, si everything pima chingki seta party office arlo ahem si chingki. Konane hotel along chingki dam kam avelo, konane dam kam avelo. Lake kadokave ta party alongsi klem pulote office si vangpo, office si klem. Lapen office alongsi jat alam chingkilo. Jat alam dak si chingki. Sir, kejutsi sir, PGR, VGR aphuthak ningje ma la non BJP atum ke alanglitum le. PGR, VGR alam abang la pulo, APHLC atum ilitum Sar J I Kathar pen 2016-17 pen lo pangcheng laso movement. Movement pangchenglo, lapen batai batai lo pressure kipi ta council aphan ta klemkledetlo. Amatsi nelitum ke APHLC atum ke violence keklem atum kali mati. Violence keklem atum kali, lasi nelitum ke democratic aron mate parliamentary form of struggle si nelitum klembomlo. Seta alanglitum klemkledetlo. Lasi eviction hai klemji pulo tangte first we have to do eviction to the BJP political party. BJP a-party aphansi dak pen eviction nanglang, la-ansi itum eviction mai klem unji. Kali tangte latum ke eviction kapachak lok, asai lok latum ke klem. Kali ma kalang? Laso party dokok si non eviction chak lok mati. Lale eviction te eviction klem et. 60%, above 60% pen haiji pusi nangli ahin pen pamo ningje lo, lasi 100%. Nangli pen kachedanji ason komat pen ji? Non ma neli BJP atum alangtum pen kipi ke lake Doctor Habe aphan kipi lo. Alangliphan tame choro lo ticket chepalong thek. Lasi real electoral politics along kevang apot. Ya nelitum abang ke ready lo. Sir, kejutsi arju ingtung isi alam la. Aphrang aphrang la ningkan 10, ningkan 12 aphrang lo la council along jasemet la Durga Puja ahut ba lason la Bihu ahut, la kaprek kaprek lapuson ahut, mane la contractor atum aphan bill kipi council along, mane monit atum kedam chejok ne chepek ne song song theklong sir. Sir, non abang ke laso, lason theklongle sir. Laso ke theklongle pine puji. Tuliram Ronghang la ningkan 13 council kejapon abang ke small contractors ke pavir choklo. Pavirdetlo. Aphrang ke West Karbi Anglong pen kadokave ta chinilo. Council bus service ta mepik. Lapen kaprek private bus ta do. Hapu pen bus nangdunsi dak bill akam si klem damji tangho, kopine tangho, small small contractors atum. La small contractors atum seta inut pen don 10, 15 rat aphan kapangreng atum lo. Alang along kam klemdun atum la-an do. Non ke lason ke pavirdetlo rong along. Pavirdetlo. Non ke amethang personal apocket si Karbi Anglong Autonomous Council atangka ke chibikok ason. Komane officer jongsi alang ning kehang toi pen laphan klempipe pulo tangte show cause kipilo, ka-transfer lo, notice kipilo, table kelarlo, lasonsi klem. Ma officer atum ta klem ahe dolo phere do. Lasi neli matha abangke BJP along kedo non kedobom elected atum anta powerless angse. MP pen chenglo, non MP abangke corruption ajirpo lo bon. La CM pen corruption klemrap pen ajirpo puchot lo bon. Anpar an ke ave lo ke di. MoS signatory Horen Sing Bey konatlo non position avepin lo. Di Dorsing Ronghang la te tirga ajirpo lo avepin lo. Numal Momin avedetlo. Bidya Singh lake avedetlo, Rosing Teron avedetlo. Lasi lahai atum anta neli matha ke is la Tuliram against alanglitum ta keklem itum angse lo neli chini abang. Lasi BJP along amatsi crisis lo non. Inut ta candidate chipi un-edetlo ke di. Non candidate chipi anta Tuliram Ronghang candidate angse ke di. BJP candidate avedetlo ke di. Nanglitum mathatha, West Karbi Anglong President Rodip Ronghang ticket chohangdun batai ko-an lo ne pini anta longlelang. Seta itum party along atum an ke komat ma ke pining ke itum party along ke chipi alliance along atum ta longlo, itum ta longlo. Asonsi itum ke pilo. Lasi alanglitum kachari pen abangke council atangka ke a-pocket money asonsi pinten kelo. Lapen a-ongsar latum banghini atangka si pinchongdet. Lasi rat along tangka avedet. Chok.